Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Туэ Удмуртиысь эмъюртъёсы 200-лэсь трос ӧнерчиос лыктозы. Эмакадемиын выпускникъёсын уж сётӥсьёс пумиськылӥзы. Оштолэзьысен урмонлэсь утиськонъя месяц ни кутске. Ӧнерчиос гурт но возёсъёсысь пудолы вакцина пуктылозы. Тодон-валанэз будэтонъя «Тау» центрын «Большие вызовы» нимо огъя Россия вожвылъяськонлэн улосвыл люкетэз радъяськиз. Пушкинской картая луонлыкъёс паськытазы. Табере соя билетлы дун тырытэк киное но ветлыны луэ. Роспотребнадзор школаосын но нылпи лагерьёсын коронавирусэн валче ялэм алонъёсты капчиятӥз. Табере котькуд класс бордын нимысьтыз кабинет уз юнматӥськы ни. Чаклано уз лу адямиос вискын кусыпъёсты. Нош экзаменъёсты азьвыл радлыкъя пуктылозы. Озьы ик лэземын кырын трос калык люкаськоно ужрадъёсты ортчытъяны. Со сяна, лагерьёсын отрядъёс тросгес нылпиосын тырмытӥськозы. Нош отын тыршисьёс арнялы быдэ ПЦР-тестъёс лэсьтоно уз луэ ни. Сое смена азьын гинэ кутозы. Но анай-атайёс понна куронъёс азьвыл кадь ик кылёзы. Лагере нылпиен адӟиськыны лыктэмъёслэн масказы, антителаослы тест яке вакцинация сярысь справказы луыны кулэ. Али Удмуртиысь тазалыкез утён сӧзнэтын 653 эмчиослы кулэяськон вань. Тужгес уг тырмо терапевтъёс, педиатръёс но стоматологъёс. Сюбег-ӧръя ужасьёс пӧлысь анестезиологъёс, хирургъёс но акушер-гинекологъёс. Ижкарысь эмакадемиын выпускниклэн нуналэныз улсын студентъёсын уж сётӥсьёс пумиськылӥзы. Туэ Ижкарысь эмакадемиез 500-лэсь ятыр егитъёс йылпумъяло. Со терапевтъёс, педиатръёс но стоматологъёс. Кӧняез ке соос пӧлысь дышетсконзэс ординатураын азьланьтозы, нош кылемез оштолэзь пумозь уж инты быръёзы. Эмчиосты али ужась эмъяськонниосын сяна, модернизация первичного звена здравоохранения программая пуктӥськись поликлиникаосын но амбулаториосын возьмало. Удысэ лыктӥсьёс понна луонлыкъёс кылдытэмын. Гуртэ ужаны мылкыд карисьёслы «Земский доктор» но «Земский фельдшер» программаосъя одӥг пол сётӥськись коньдонэн юрттэт висъяське. Мне кажется, не столько, может быть, социальные гарантии и выплаты важны для молодого специалиста, сколько поддержка и психоэмоциональная атмосфера в коллективе, в который он придёт. И вот именно в этом направлении мы достаточно много разговариваем с руководителями медицинских организаций, чтобы на местах всё-таки молодой специалист чувствовал заботу, чувствовал необходимость в присутствии на рабочем месте, ну и, конечно же, поддержку. Туэ Удмуртиысь эмъюртъёсы элькун коньдэт счётын дышетскем 200-лэсь трос ӧнерчиос лыктозы. Соос пӧлын 112 терапевтъёс но педиатръёс, сюбег-ӧръя 109 ӧнерчиос. 1-тӥ оштолэзьысен элькунамы урмонлэсь утиськонъя месяц ни кутске. Ветслужбаын ужасьёс гурт но возёсъёсысь пудолы вакцина пуктозы. Туннэ ветврачъёс Котыпъёс приютын ужало. Кузётэм кылем пуны-кочышъёслэн юртсы тэльын интыяськемын. Татын трос ӟичыос ветло, шуо ужасьёс. Соин урмонэн черланы кышкытлык бадӟым. Одӥгез ке но вордос вирусэз кутӥз ке, быдэс уллё быроз. Но та дырозь сыӵе учыръёс ӧй на вал. Урмон туж кышкыт адямилы, дырыз дыръя эмчиос доры ӧд вазиськы ке, со быронэ вуттоз. Пудо пӧйшурлы Рабикон вакцина лэзё. Со Россиын поттэмын бере, элькунысь ветслужбае тырмыт басьтэмын. Наши бригады будут выезжать в отдалённые микрорайоны города. Это будут в субботу и воскресенье. Списки этих пунктов и графики выезда врачей будут на сайте города, на сайте нашей организации, также в группе ВКонтакте. Вакцина чакламын пӧйшуръёслы но. Ар куспын асьме ветеринаръёс нюлэсъёсы ӝыны миллион пала доза тырыло. Кышкыт через алято ӵапак пӧйшуръёс, ӟичыос, ӵушъялъёс но комакъёс. Шаерамы учыр вал, куке одӥгаз гуртэ черлам койык пыриз, нош мукет учырын кышномуртэз лобазь шыр куртчылӥз. Солы туж кема эмъяськоно луиз. Кылем арын Удмуртиын вич учыр пусъемын, тросгес пуныос но писэйёс пӧлын. Удмуртиын тудвуэз оштолэзьлэн кыкетӥ ӝыныяз возьмало. Со сярысь ивортэ МЧС-лэн элькунмыя валтӥсь управлениез. Нош шуръёс вылысь йӧэз пуштытъян ужъёсты мытозы ни оштолэзь кутсконын. Спасательёс ужалозы Кияса, Сюмси, Сьӧлта, Балезино но Кез ёросъёсын. Кез ёрос муниципал округе пырись Бадӟым Олып гурт вӧзысь лып шурын но пуштытъян арысь аре нуиське, вань чаклано сюресъёссэ но. Александрово гуртын тоже отын ик сюрес, кудзэ каждый тулыс затапливает. Соин ик ми отчы предупреждение поном, добровольно-пожарныйёс милям дежурить карыло отын. Кыя палан вань тоже сыӵе интыос, ку ву уг тэры трубаосты кошкыны, ну, соку ми отын лэсьтӥськом дежурство добровольных пожарных, номре магдам луыса. Санкциос сэрен вуоно бизнес-акселераторлэсь программазэ воштӥзы Удмуртиын. Отчы пыриськисьёсты быръёнэз капчиятӥзы. Азьвыл проектэ пыриськон понна компанилэн табышез 5 миллион манет луыны кулэ ке вал, табере 3. Озьы ик азьвыл куинь выль ужась кутыны кулэ ке вал, табере кык. Акселераторлэн сизьыметӥ люкетэз кризислы пумит марафонысен кутскоз. Бизнесэз туннэ улонлэн куронъёсызъя азинтон сярысь вералозы. Та вакытлы тупась тужгес усто практикаосты эскерозы, рыноклэсь выль кулэяськонъёссэ чаклалозы. Радъясьёслэн верамзыя, кризис дыръя ужан программа элькунамы кылдытэмын вал. Со пандемия кутсконэн герӟаськемын. Озьы 2020-тӥ арын акселераторе пыриськисьёс 50 выль ужан интыос кылдытӥзы. Нош куд-ог компаниослэн табыш поттонзы 200 процентозь ортчиз. Туннэ тодон-валанэз будэтонъя «Тау» центрын «Большие вызовы» нимо огъяроссия вожвылъяськонлэн улосвыл люкетэз радъяськиз. Отчы быдэс элькунысьтымы 70 пиналъёс пыриськизы, ӵектосъёсынызы тодматӥзы. Тунсыкооссэ пусйиз Вероника Ваулина но. После заселения они идут работать на завод. За это будем платить им зарплату, а они, в свою очередь, будут платить нам квартплату. Коньдон ужпумъёсъя тодон-валанэз будэтонлы сӥзем ӵектосэныз Максимилиан Аляшев эшеныз ӵош «Большие вызовы» конкурсэ пыриське, уженызы экспертъёсты тодмато. Кузебай Герд нимо гимназиын тямысэтӥ классын дышетскись телефонлы ватсэт малпаз. Шудыса пиналъёс коньдонэз шыръяны, сое кулэезъя быдтыны дышетско. Нылпиослы уг тыры финансовая грамотность школаын, соос тын не преподают. Нош али со туж важно. Мон лэсьтӥсько приложение, отын луоз сценарий тунсыко, со туж ребёнка привлекает. Тунсыко урокъёс луоз. Шудонэз урокъёсын кутыны луоз, шуэ Максимилиан. Туннэ ватсэтэз бордын ужаны кулэ на, тросгес луонлыкъёс пыртыны. «Большие вызовы» вожвылъяськонлэн улосвыл люкетаз шаерысьтымы оглом 70-лэсь уно нылпиос пырисько. 13 ӧръёсъя пӧртэм пумо ӵектосъёсынызы тодмато: гурт удыс, карез азинтон, нанотехнологиос, туала энергетика но мукет. Лэсьтӥзы исследовательский ужъёс, кудъёсыз не только та конкурсын могут возьматыны, но и, например, Всероссийская олимпиада школьников возьматӥзы, кудогъёсыз соос пӧлысь «Большая перемена» участвовать карозы. Соин «Большие вызовы» в этом случае быгатӥзы бичаны аспӧртэмлыко нылпиосыз быдэс Удмуртской Республикаысь. «Большие вызовы» конкурсэ Удмуртиысь дышетскисьёс ньылетӥ арзэ пырисько. Со дыр ӵоже 300-лэсь уно ӵектосъёс гожтэмын. 30-эз пиналъёс вормись луизы. Та ужрадэ пыриськон котькудӥзлы бадӟымесь луонлыкъёс усьтэ. Та результативность этих конкурсов, да, она заключается в том, что мы привлекаем сегодня ещё и индустриальных партнёров, работодателей, которые могут заключить отложенные контракты, могут послать на целевое обучение ребят, заинтересовать их и привлечь на свои предприятия лучшие умы, чтобы мы не потеряли их для республики. Нош туннэ улосвыл люкетаз вормисьёс пыриськозы огъя Россия финалэ. Ортчоз со онлайн амалэн куартолэзе. Отын вормисьёс Сочиысь «Сириус» центрын тодон-валанъёссэс будэтозы. Нош вылӥ дышетсконниосы пырыны соослы баллъёс ватсалозы. Собере «Большие вызовы» конкурсын вормисьёс Россия азьмуртлэсь стипендизэс но басьто. Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Ар шыпыт улэм бере нош ик куара сузъяськыны кутскизы Воткаысь искусствоосъя кык номеро школаын. Хоръя ёзэт пӧртэм интыосы выжылоно луиз кема аръёс ӵоже. 1995-тӥ арын нылпи садлэсь юртсэ сётӥзы. Сомында ар ортчыса, туэ гинэ отын рос-прос тупатъян ужъёс ортчытэмын. Куашкан калэ вуэм 80 аръем юртлы выль шокчон культура йӧскалык ӵектосъя сётыны быгатӥзы. Ужъёслы 60 миллион манет висъямын вал. Ваньмыз тодмантэм воштӥськиз. Татын ӧй вал канализаци, пӧсь ву. Мырдэм ужало ни вал шунтӥськон, дыкужым сӧзнэтъёс. Вуж коркалэн табере аслаз борддоръёсыз гинэ кылемын. Искусствоя школае ветлӥсьёслы но татысь ӧнерчиослы туж шумпотто крезьгур инструментъёс но: аккордеон, баян, быдэн кык фортепиано но рояль басьтӥзы. Татысь кивалтӥсьёс табере оско: лыктозы выль дышетскисьёс но, соос али уг тырмо. 24 сюрс билетъёс басьтэмын элькунын «Пушкинской картая» ар кутсконысен. Ӵемгес школаын дышетскись пиналъёс но студентъёс та программая вуо театре. Нош тулыспалысен «Пушкинской картая» луонлыкъёс паськытазы. Табере соя билетлы дун тырытэк киное но ветлыны луэ. Кызьы ужа кун программа ёросын, Борис Петров вералоз. Я знала, что он здесь. Школаосын каникулъёс дыръя Якшур-Бӧдьяысь кинозал буш уг улы нуназе но. Ёрос центре котыр гуртъёсысь нылпиос кыстӥсько, пичиосыз песянайёсынызы лыкто. Куинь семья, куинь бабушкаос вераськимы, внукъёсынымы лыкомы шуыса. Веразы, мультфильмъёс луозы шуыса, но кутским но лыкимы. Нош школаын дышетскись пиналъёслэн но студентъёслэн кинотеатръёсы табере коньдон тырытэк ветлыны луонлыксы вань. Билет дун тулыспал толэзьысен лулчеберетъя Россия министерстволэн юрттэмезъя лэсьтэм киноосы «Пушкинской картая» тырыське. Вообще, я не любитель всяких спектаклей, вот, но в кино можно сходить на разные кино, мультики. Якшур-Бӧдьяысь кинозалэ «Пушкинской картая» трос билет вузамын ӧвӧл на. Кино татын ог-кык толэзь мында гинэ возьмато ай. Туала висъет Выль ар азьын усьтӥськиз. По «Пушкинской карте» мы начали работать совершенно недавно, с 22 февраля этого года. И всего продали мы пока 32 билета. То есть не так много, как хотелось бы. Но тихонько людей сейчас информируем уже, и уже начинают ходить ребята. И скоро, думаю, будет целый класс уже. Ёросысь дышетӥсьёслэн кун программая бадӟым малпанъёссы нырысь ик театръёс ласянь. Ведь сыӵе луонлык кылдэ нылпиослы дунтэк мыныны, учкыны спектаклез. Со мынам висёнэ, удмурт драмтеатрын улон, со висён, конечно. Но вот нылпиос школаосын, палэнысь школаосын ӧжытгес, соосты автобусэн но, ноке быдэс автобус люканы кулэ, со туж секыт ужпум. Мечтаю свозить их, например, в Свияжск. Наверняка там большинство музеев тоже сейчас уже бесплатно. Для детей это огромное поле для развития. Они пока ещё этого даже не понимают. И современная молодёжь, она не чувствует этой вот возможности. Им выдали эту возможность, они пока её не оценили. Кун программая 14-ысен 22 аресозь пиналъёслы но егитъёслы луонлыкъёс усьтӥсько быдэс Россиысь лулчеберет юртъёсысь узырлыкен тодматскыны. Туэ «Пушкинской картае» 5000 манет висъямын. Борис Петров, Лена Слесарева, Павел Яскин, «Иворъёс». Элькунамы нырысьсэ гурт спортсменъёс куспын баскетболъя лига радъяськиз. Туннэ Ижкарын финалэз ортчиз. Отчы ньыль ёросъёсысь командаос шедизы: Завьял, Вавож, Ува но Якшур-Бӧдья. Нырысетӥосыз пӧлын ӵошатскизы нылъёс. Огъя та спортъя шудонъёсы нылъёслэн укмыс, нош пиослэн 10 командаосы пыриськизы. Лигалэн валтӥсь ужпумез сыӵе: баскетболэз карын гинэ ӧвӧл, гуртъёсын но азинтоно. Уваын шудылэ 10 команда нылъёс, пиос тросгес, 12, 15 команда люкаськиськом, шудылӥськом школаосын. Соослэн не только гуртазы шудэмзы потэ, но и потаны кытчы ке но городэ шудылыны. Гурт спортсменъёс пӧлын баскетболъя лигалэн вормисьёсыз тазьы радъяськизы. Нырысетӥ Вавож ёросысь команда луиз, со бӧрсьы Завьял, Ува но Якшур-Бӧдья. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.